Хъазӕн фӕзы хъеллаугӕнӕнтыл рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитын. Кӕмдӕрты хъазӕн фӕзтӕ диссаг нӕ фӕкӕсдзысты, фӕлӕ Алагиры Речнойы уынджы ахӕм бынатмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ дзы ныр фӕзынд. Кӕй фӕрцы бафтыд ацы хорздзинад, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Дзебысаты Георги сывӕллонӕй нырмӕ бӕллыд, цӕмӕй йӕ уарзон Речнойы уынгыл фӕзына хъазынӕн фӕз. Азтӕ рацыдысты, ӕмӕ ныр йӕ бӕллиц сабыргай йӕ къухы ӕфтын райдыдта. Хъӕубӕстӕйы фӕсивӕд дӕр йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты, фӕзы алывӕрстӕ сыгъдӕг кӕнынц быронӕй, ныссагътой дзы талатӕ дӕр, фӕлӕ ууыл не рлӕууыдысты. Хотелось бы и вниз вот сделать такую же вот площадку, чтобы не только дети, но и могли и молодежь, и взрослые люди выходить. Они и сейчас выходят, прогуливаются. Ацы хорз хъуыддаджы сын разынд ӕххуысгӕнджытӕ дӕр, уыимӕ ӕрмӕст Алагиры районы администрацийы нӕ, фӕлӕ йӕ адӕмыл иузӕрдион чи у, уыдон дӕр. Куыстытӕ баххӕст кӕнынмӕ сӕм кӕй фӕкӕсдзысты, ууыл цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц. Ӕрмӕст сабитӕн нӕ, фӕлӕ ма Речнойы уынджы цӕрджыты фӕнды, спортыл ӕнувыд чи у, уыдонӕн дӕр ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Сӕвӕрынц дзы тренажертӕ, турниктӕ, афтӕмӕй фӕсивӕд ам фидар кӕндзысты се нӕниздзинад. Фӕнды нӕ забор ма дзы скӕнын ацы ран, фӕнды нӕ мӕнӕ ам бӕлӕстӕ дӕр ныссагътам, уым дӕр сыхгӕнынӕй, цӕмӕй фос сӕ ма хӕрой бӕлӕстӕ. Ис нӕм бирӕ хъуыдытӕ, мӕнӕ фӕнды нӕ ам цыра рухс дӕр скӕнын. Ацы хъуыды фӕсивӕды зӕрдӕмӕ фӕцыд, уыимӕ зӕрдӕ дарынц, иннӕ хъӕутӕ дӕр сӕ кӕй бафӕзмдзысты ӕмӕ кӕй бацархайдзысты сӕ хъӕубӕстӕйӕн хорздзинад скӕныныл. Проявить кодтам, дам, мын ам бафснайӕм, ныссыгъдӕг кӕнӕм, нӕ сывӕллӕттӕн исты скӕнӕм. Мӕ йӕ фарсмӕ ӕрбалӕудыстӕм сыхбӕстӕй, хъӕубӕстӕй, цӕмӕй иннӕ сыхбӕсты, хъӕубӕсты дӕр мын афтӕ нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууой, мӕ иумӕ мын афтӕ змӕлӕм истытӕ иу хъӕуӕй иннӕ хъӕумӕ, цӕмӕй афтӕ уа. Кӕд ӕмӕ ацы хъазӕн фӕзы хъеллаугӕнӕнтӕ бирӕ не сты, уӕддӕр Речнойы ӕмӕ сыхаг уынгты цӕрджытӕ сӕ цин не мбӕхсынц, ныр ам ӕрвитынц сӕ уӕгъд рӕстӕг. Сӕ цотмӕ дӕр зӕрдӕ не хсайы, уыдон дӕр сты ам. Кӕстӕртӕн ма ахӕм уарзон бынат хистӕрты хъӕппӕрисӕй фӕзынд Црауы дӕр. Ам дӕр хӕрзгӕнджытӕ се ххуысы хай бакодтой. Алчидӕр цӕмӕй йӕ бон уыд, уымӕй фӕкаст. Сабитӕ сӕ ног бынатӕй разы сты. Баззад ма дзы лыстӕг кусинӕгтӕ, уыдон дӕр тагъд рӕстӕджы аиуварс кӕндзысты. Дӕ зӕрдӕмӕ цы хъазӕн фӕзыл цӕуы? Фӕлӕ ма нӕ фӕнды, цӕмӕй дзы тренажертӕ дӕр уа. Ноджы ма Александр уӕд бӕлӕстӕ. Алагиры районы администрацийы уӕнгтӕ се ргом здахынц цӕрджыты курдиӕттӕм, сӕ гӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕххуыс кӕнынц. Уӕлдай райгонд сты сӕрмагонд программӕтӕй, уыдоны фӕрцы сӕ къух фӕрогдӕр. Зӕгъӕм, программӕ «Комфортная городская среда»-йы фӕрцы сентябры ам фӕзындзӕн парк, уыдзӕн дзы къахвӕндӕгтӕ, хъазынӕн фӕз, хорз уавӕртӕ хи аирхӕфсынӕн. Курдиатимӕ ӕрбацыдысты цӕрджытӕ ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ ацы кӕм, кӕм стӕм, уыцы сквер бацалцӕг кӕнӕм, цӕмӕй дзы къахвӕндӕгтӕ скӕнӕм, качелитӕ дӕр сӕвӕрӕм. Ахӕм курдиатимӕ сын ныфс бадардтам. Адӕм дӕр сӕхӕдӕг дӕр хорз архайынц, иу ран ис, сын ныххуыс кӕнын мах дӕр нӕ бон куыд у, афтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ сабитӕн фӕстӕмӕ фӕзынд Фыййагдоны, Дӕллаг Бирӕгъзӕнджы ӕмӕ Суададжы. Гӕззаты Зӕринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.